Bonjour à tous et j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, غادي نديرو واحد l'examen régional ديال 2017 جهة مراكش أسفي بخصوص مادة اللغة الفرنسية وحيت قرب الامتحان بقات ليه غير أسبوع دونك غادي نبداو بهاد الريجيونال إن شاء الله ونحاول ندير لكم منهجية تقدروا ديروها في لا برودكسيون اكريت. أول حاجة ديروا لا بوز لا فيديو ضغطوا على لايك وسبسكرايب وقراو التكست مزيان باش نبداو الشرح على بركة الله. ونبداو باول كيسيون اللي كلشي كيعرف ان اول كيسيون كتكون داكشي اللي جاي معاك من الدار، كيكون من القسم من الدار، داكشي حافظو خصك غير تجي وتكتب. لا بروميير كيسيون recopier et compléter le tableau suivant. Titre de l'œuvre, d'où et extrait ce texte. Bien sûr, معروف c'est la boîte à merveilles. La boîte à merveilles, خاصها تكون L majuscule, B majuscule, A avec accent, M majuscule ou à la fin ديال merveille ES. اوكي نكتبو. نخدم معكم انا في هاد البابي هادي. دونك هاد لو طابلو هذا فيه 4 ديال الخانات، 4. دونك الاول هو معروف شنو كيتكتب فيه. بالنسبه هنا لا بواط ا ميرفاي كتكتب لا بواط chapeau, d'accord, A accent merveille 2 L E S. C'est bien. La deuxième question, nom et prénom de l'auteur. معروف هذا سي احمد الصفريوي. Voilà. دائما لابوست دائما يكون ماجيسكول الاسماء والعناوين. عندنا genre littéraire de l'œuvre. Ça veut dire ملي كتسمعوا genre littéraire راه اوتوماتيكمون كنهضروا على لي رومون اوتوبيوغرافي. دونك كنكتبوا رومون اوتوبيوغرافي فيك. نكمل هنا. ركزوا على هادي، شحال من واحد كيدير رومون اوتوبيوغرافي اوتوبيوغرافيك ورومون دائما كتكون مع اوتوبيوغرافيك، عمرها ما كتكون اوتوبيوغرافيك بوحدها ورومون بوحدها. داكور. غنمشيو لا دات دو بوبليكاسيون. كنسمعوا لا دات دو باريسيون دو بوبليكاسيون ça veut dire كنهضروا على امتى تنشرات. دونك 1954 داكور، عقلوا عليها مزيان. و بيان سور لا دات ديكريتور 1952 هادشي خصو يكون معروف ومحفوظ. ندوزو لا دوزيام كيسيون. فوالا لا دوزيام كيسيون يا اما كتكون سوي لو باساج ولا فري او فو اكسيتيرا على حساب. دونك هنا عندنا parmi les faits suivantes un lieu avant ce texte lequel. داكشي علاش انا قلت لكم ديروا بوز لا فيديو قراو النص اللي عندنا هنا مزيان باش نجاوبوا على هاد لي كيسيون. On cite les élèves fêtent le jour de l'Achoura en récitant des vers coraniques. Ou bien Lalla Aïcha rend visite à la mère de Sidi Mohamed. Ou bien le narrateur personnage, ça veut dire Sidi Mohamed, accompagne son père chez le coiffeur. نعاود نضرب لكم لو تكست قراو بالنسبه لينا قراو. ديروا بوز لا فيديو قراوه مزيان باش نجاوبوا على لا كيسيون. و بيان سور بعد ما قرينا الجواب غادي يكون هو لو ناراتور بيرسونال سيدي محمد accompagne son père chez le coiffeur لانه هاد التكست هذا كيهضرنا على عاشوراء اكسيتيرا. دونك هادي شابيترو 7 داكور. دونك هادي اللي كان فيها دونك شابيترو 7. نمشيو لا troisième question. On vous référant au texte, vous répondez par vrai ou faux. Vrai ou faux devant chacune des informations suivantes. Sidi Mohamed n'est pas pressé d'aller à l'école. Sidi Mohamed doute fort que le mendiant soit aveugle. قبل ما نجاوبوا على هاد الأسئلة نكملوا. Dégagez du texte une phrase que justifie chacune de vos réponses. قبل ما نجاوبوا واش فري ولا فو خاصنا كما قلت لكم نقراو لو تكست مزيان.
باش نجاوبوا على هذا الشيء ملي غادي نجاوبوا عليه سواء كان فري سواء كان فو خاصنا نخرجوا ان اكسبرسيون اللي كاينه في التكست اللي كدل لينا على هذا الجواب هذا. دونك هنا بالنسبه اللي قرا لو تكست غيلقى بلي سيدي محمد قال لك ني با بريسي دالي على ليكول، القاو بلي راه فو لانه هو قال لنا جي ات جو سي با فين المهم فوالا j'avais hâte de partir à l'école. Donc c'est ça هذه هي l'expression اللي غنعبروا بها. ملي قال لك سيدي محمد doute fort que le mendiant soit aveugle. C'est fou. علاش؟ لانه لا جينا في هاد لا بارتي هادي l'appel d'un mendiant nous arrivons donc voilà c'était sûrement un aveugle. C'est bon? Donc les deux faux. On écrit faux. Ou la justification des images entre parenthèses. D'accord? Donc, après le texte, où tu fais la justification. M'chiou le 4. L'appel d'un mendiant nous arrivait de la rue. Le pronom personnel souligné dans cette phrase employée dans l'avant-dernier paragraphe du texte remplace A. Le narrateur personnel Sidi Mohamed et sa mère. Le narrateur personnel Sidi Mohamed et son père. Le narrateur personnel Sidi Mohamed et un de ses camarades du MSID. Donc, la réponse c'est le narrateur personnel Sidi Mohamed et son père. Non. إذا جاتو لو تكست وقرا الجو غتلقاو بلي أنه راه كان هو والأب ديالو. ملي غادي نمشيو la question 5. D'accord? La question 5. Relever dans le texte 4 mots ou expressions. Ça veut dire groupe de mots appartenant au champ lexical du sommeil. غادي نرجعو لو تكست باش نقلبو على لو sommeil. غادي نقراو لو تكست باش غادي نجاوبو. La voix de ma mère me tira de profondeur du sommeil. La première expression. On va 4. Je nageais un bon moment dans une lumière rouge parcourue d'étincelles et d'astres orange. Puis j'ouvrais les yeux. Je les refermais. Retrouver le noir. Si reposant, si c'est frit, la voix insistait. Donc, on retrouver le noir. D'accord? Il y a plusieurs champs lexicaux qui donnent le sommeil, mais on a dit 4. Donc, profondeur du sommeil, j'ouvrais les yeux, je les refermais, retrouver le noir. Sur la question, je pense, 6. Lequel des arguments suivants la mère emploie-t-elle pour encourager son fils Sidi Mohamed à se réveiller assez vite? Premièrement, porter de nouveaux habits à l'occasion de la fête de l'Achoura, participer à la fête de l'Achoura en compagnie de ses camarades, se frotter voilement la figure et les paupières. بالنسبة للجواب هيكون هو porter de nouveaux habits à l'occasion de la fête de l'Achoura. Bien sûr, on cherche à de la question, on dit recopier la bonne réponse et dégager dans les premières lignes du texte un énoncé, ça veut dire phrase ou partie de phrase qu'il a justifié. ما نمشيش انا لاي بلاصه بانت ليا اشنو قالوا ليا les premières lignes du texte. الاسطر الاولى دونك حنا نبداو بالاسطر الاولى نرجعوا لو تكست نقلبوا على الاسطر الاولى ما نمشيوش الوسط ما نمشيوش دونك قرينا هادو انسيستي وصلنا هنا. Réveille-toi. Il est 3 heures du matin. Je t'ai préparé ton beau gilet, ta chemise neuve et ta sacoche. Donc, ça, la réponse. Oh, la justification. Jusqu'ici. D'accord? Les premières lignes. Donc, أي حاجة كيقولوها ليا نمشي لها نيشان ما نبقاش نبرزط راسي. Donc, ندوزو la question 7. Trouvez dans le texte 2 exemples de phrases montrant le caractère comique des habits portés par Sidi Mohamed lors de la fête de l'Achoura. Donc, كاين واحد الكاركتير كوميك. نبداو رجعوا ثاني لو تكست. دونك الا قرينا التكست هنايا غادي نلقاو هاد لي زيكزامبل. باغ اكزومبل هنا à chaque mouvement je remplisse la pièce
d'un bruit de papier froissé. Donc c'est un caractère comique. هما قالوا لنا نديرو 2 donc نقلبوا على 2 ولا جينا في لافا غادي نلقاو j'ai perdu mes babouches tous les 3 pas. D'accord? Donc c'est ça la réponse ou bien la justification. 8. C'est très facile. 8 ce sont des phrases qui sont très simples. Je nageais un bon moment dans une lumière. Donc, on a recopier et compléter le tableau suivant. Yani, ça veut dire le figure du ciel. Donc, à d'une un marqueur. Figure de ciel. On va finir. Je nageais un beau moment dans une lumière rouge. Donc, كيف ما كتشوفوا je nageais un bon moment dans une lumière rouge. هنا شنو غادي تكون métaphore. D'accord? بحال قال لك je nageais un bon moment بحال بغينا هنا نديرو l'outil de comparaison mais حيدناها ça veut dire métaphore. Donc on écrit métaphore. D'accord. La djellaba blanche qui dormit au fond du coffre de ma mère. Bien sûr, حنا قلنا djellaba راه كيلبسها العاقل. D'accord? Dormit au fond du coffre de ma mère. Dormit. Djellaba ما كتنعش. Mais هما قال لك dormit. Donc ça veut dire quoi? Très bien. Personnification. Douzou, la question 9. Donc, me voilà devenu un autre homme. Pensez-vous qu'on m'exprimait dans cette phrase qui portait des habits neufs et élégants puisse changer un individu et lui donner plus de valeur? Justifiez votre réponse, une phrase ou deux. Donc, هنا شنو قال لك باللي ملي كتلبس حوايج زوينين انيقين كيشونجيو الفرد يعني كيغيروا الفرد وكيعطيوه قيمه اكثر. شنو بان لكم نتوما في هاد ليكسبرسيون شنو دار لكم؟ دونك حنا بيان سور عقليا راه كيشونجي لانديفيدو كيولي بان زعما المظهر الخارجي كيبان زوين. دونك كيبان لك واحد اليغونت لابس زوين اكسيتيرا. دونك كتشونج كيشونجي ان انديفيدو et كيعطي plus de valeur ونعطوه justification. d'accord. مثلا نقدروا نقولوا مثلا في الاعياد ملي كنلبسوا الحوايج كنولوا زوينين اكسيتيرا. دونك نحاولوا اننا نعطوه دو فراز ما نفوتوهمش لانه justifier votre réponse en une phrase ou deux. جمله واحده ولا جوج. يعني هاد الجواب ديالو غيتجاوز جوج ديال السطوره فقط. d'accord. ou bien sûr la réponse ça se compte par oui ou non. oui مثلا نقولوا oui virgule on justifie ou bien non on justifie. bien sûr هادشي 10 كيكونوا اختياري ديالكم نتوما اللي عندكم الحريه باش تجاوبوا فيه. d'accord. نمشيو ل10. Si dans ce texte Sidi Mohamed a de la difficulté à se réveiller et à quitter son sommeil, c'est parce qu'il est un rêveur. قال لك سيدي محمد ما قدرش يفيق من الناس. دونك انا نلخص لكم هاد العشرة. ما قدرش يفيق من الناس واش لانه هو حالم طفل حالم داكشي علاش ما قدرش يفيق من الناس. دونك كيقول لك êtes-vous d'accord avec cette observation؟ ملي كتسمع êtes-vous d'accord avec et justifier غادي دير ton point de vue. d'accord. تقول à mon avis à mon opinion personnellement نديرو des expressions اللي يكونوا زوينين و en même temps كيبان انك انت واعي بهاد لي زيكسبرسيون. نعطيكم à qui mon concert par exemple. نقدروا نقولوا كذلك d'après moi selon moi il me semble juste que à mon sens plus هادشي كامل غنزيدو هذيك لوبينيون ديالنا او بوين دو في ديالنا وكما قلت لكم ولا نقدروا نزيدو اون سو كي مون كونسيرن. دونك هادو دي زيكسبرسيون اللي كتعبر لينا على وجهه النظر ديالنا وهاد هاد العبارات او هاد لي كونيكتور كيصلحوا لينا حتى في البرودكسيون اكريت وان شاء الله غندير معكم منهجيه. دونك حتى في هاد الجواب هذا كتجاوبوا يعني من عندكم نتوما. شوفوا نتوما كل واحد شنو يقدر يجاوب وان شاء الله في لا فيديو الجايه نجاوب لكم على تيود 10 ونعطيكم واحد المنهجيه. ما تنساوش يعجبكم الفيديو تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وان شاء الله نتمنى لكم النجاح ليا وليكم ان شاء الله وبسلام عليكم.